amatemo gose sekta ye chiseminigo abaorokigwa banyarekoba bakoboligwa banyarekoba bakoyarigania bo ikeranulio kwendekinga banyarekoba gosira ekerengo kiabo gechisemi chingakie chechio boigonigo abaiboli boigo banyarekoba gosemigwa ngabanyarekoba bakobwaterana mona borokiwa babo kubaikirania magania bo akerali tukani ganyarekoba kwenekiwa litukolya lero magiga yege ikaro ikenyarekoba gekoreta amo abaiboli bekerasi kia gatana gatatu beskuru yoboroso ya Kenya binge ase omoroberio boko basegetana boigo komanya na kibagendete ase chisemi chabo omorokio monene bwe skuru eyo niganyareko bagako gokena bwe goteba nige skuru yegendete ko bageko bekemero berio herachiko bage kwende kinga borokiwa banyareko bagokora bijase amatemu amanene ale motinga gutumanye muri kito dipo na sanya. I'm really happy for what teachers have done today. Kuturangiria gochagore class conference na abana baitu kweta one by one no mwana no mwarimu kwari no mwana go perform ege ikaro kyogo segeta chisemi asaborokiwa no kubwaterana kwa baibuli amo naborokia imeye skuru yoboroso ya Kenya binge gotoke me division ya Gatembe me county ya Kisii ni gotwa sangaya iga Ainto no kanya to semere tim nanto nyora matunda ma ko saba na baite semia o so mwako ya wano junior school wano gendred to ta getene to wana baite banyale ko karabuya sama amatemo ya guchikuta one se conference yenengeni nento twanye bekira soko bokomna tigegendere nande changamoto batoire konye to kurara na abana busa ntuma etinki abana bakora CBC enenkongo lakini nento atemire kunyigura maiso no nturi konyara konyebwatia lakini abana baitu mpaka kora mpaka ndata konyigura atira igase school kumanya kuno mwana asaro molegeru na asagwete tubwatane na balimu baitu tora na bana ba etire school gokwana na borokia be skuru ye ekerenga kia bekenene no kumanye mechande yera bana bagwetera anene ye kubairira barabugutakora buya asechisemi kiro muntu ngotebare kiro mwana ngotebare mechando yaye asama somo kiro muremo abai muiburi otegerera umwana oya munago perform classime abana mbare batari goika skuru umuiburi bona rito komotebinga umwana utari gocha skuru abaiburi ngotenga bari kuri ritabi abana kero muremo orora so umwana oya nkurikare kirengaki summative ni ya matemu na formative ni ya practicals CBC evaluations ono mbiatwa discuss na abaiburi no mwana twamanyane kirenga kelio mwana atagete sobogima bwae career formation. We nurture it as teachers and we nurture it as parents. Erindo mwana takina mpaka ike grade 9 iri akolira matemo agochikopa placed na secondary school onyole no mwana gente kinkia lengini yae chinga kiecho boigo nigo banyara kwerera emirubiri miya bagenderete kubika aso kwegendereria ase boigo baba bakogokera ogokora kwa bobi yase chigosori unenchire yemo yogusigeta omuroberio CBC weekends gocha tore skuru kwanya no tore na abana baito. That is through agreement ya baiboli na abana na abalimu. We finish our syllabus so early so that we start revising and preparing these learners. Abana baito chitimu mna bono basketball mbaire tu abana baito mbaire tu mna netball and abana baito mbaire tu volleyball. So onyo mwana uru muye keras enus aenda uru muye seme pire enus kego ika placement ya grade 9 umwana will go to a school where he or she will nurture her talents. Omwarimu munene bwe skuru eyiboigo niga bakagosango bwa matobuya babere bagutwaramo na baiboli haso kubwaterana na gusira chisemi ekyo aikagotebanga nenchire yemo egenderete ko bali bagaligiya dio gokora buya asamatemu amanene asamulete nguru ku Julius Ocharo Igonde principal ye school ya Kenya binge a comprehensive school ase litukolia ntwa wata baiboli to na class conference to ko na baiboli na bana to kwa na 1-on-1 umubule oja no mwana yabagamba no mwalimu omusomyi sawu igesonge mirimo yonsipi egera abana batabaye motisa tore gusimba menta max ekia troje na bono grade 9 aliba jogora mate baguchera ase senior secondary teri atame guru astore ira bana chiskuru ya kogera chisemi na chichoka chirarusi obotaka imichi ande mbabate no mwako manne sana esige twandrosha se skuru ya ururasi antu akebwati bakabone ugi ko ripoteria egetaseni kiao na mbeye mokiandizi TV
korwa ase skuru y'oboroso ya Kenya Binge ilitira nenkoro kwa Dipon Asanya.